Pesan makan dulu. Halo, selamat siang. Selamat siang, Kakak. Ada yang bisa dibantu? Mau pesan. Mau pesan apa, Kakak? Ayam goreng ada? Ayam goreng? Terus Kakak pesan apa lagi? Ayam goreng, kentang, sama ini minumannya, kopi, teh susu rasa buah paloa. Kakak, kau tahu ini di mana? Kita menyediakan berbagai macam makanan. Kau tahu ini apa? Kau tahu ini apa ini? Kau bilang kakak hits, bisa masak. Ini kau tahu apa? Mesin cetak. Nah, kau tahu ini mesin cetak, arti kau tahu apa? Ini kantor yang menerbitkan surat kabar. Kau tidak lihat kalau kau pesan kertas, saya kasih kau kertas. Kau pesan koran, saya kasih kau koran. Ini mesin cetak, kenapa kau pesan ayam goreng? Kenapa kau pesan kopi? Kenapa kau pesan kentang? Kau pikir ini McD? Ini kantor pos Kupang, Kakak. Dia yang menerbitkan koran dan surat kabar terbesar di Nusa Tenggara Timur. Kakak, sudah, son usah terlalu banyak. Beta perut terlalu lapar, kakak son usah ceramah di sini, beta di tempat lain. Oke. Jadi kau tahu toh, kalau kau butuh informasi terbaik, kau tahu kau harus datang ke mana? Butuh makan, Kak. Kalau kau butuh makan, kau kerja, Kakak. Biar kau dapat gaji, kau bisa beli sayur di pasar untuk bikin makanan buat kau. Kau paham? Jadi kau tahu ini kantor apa? Ini kantor Pos Kupang, koran terbesar di Nusa Tenggara Timur. Kau bisa dapat berita itu di Pos Kupang. Bukan kau bisa dapat ayam di Pos Kupang, kan?